Tere! Tere! Näete, ostsin kaks Max & Moritz barbeküribi. Nii, siis ma ostsin Max & Moritz lihavallid juustuga, piffid on need vist. Vabandust, ja? Kas need toiks vahele? Mul on ainult üks ploom. Aa, no palun, palun. Aitäh, aitäh. Nii. Ainult üks ploom ongi. Ja, ma olen hirmus suur ploomisõber. Ja. No, võtnud siis rohkem. Magu ei kannata rohkem. Kilekoti soovite? Ikka soovin. Suurte väikest? Mis te ise arvate? Mina ei oska sinne midagi arvata, mul on siin järjekord ju. Ikka suur. Suurte. Nii. Teil on ploom kaalumata. Aa, ma lähen käin kähkura. Kuulge, äkki te võtate mind nii kaua vahele? Ma ei saa võtta, ma lõn juba koti läbi. Nii, niksti naksti tagasi. Nii. Te võtsite Hispaania, ma saan juba Eesti ploom. Oot, seal oli. No, ma maksan selle Hispaania hinnaga või? See teeb 15.38. 15.38? Jaa. Ma lähen kaalun ümber. Kuulge, teil on siin 18 kassat mis, ja üks töötab ainult, jah? Minu käest küsite. No kelle käest ma peaksin küsima siis? Minge juhataja juurde, küsige tema käest. Ja kus see juhataja on? Lõunal. Tagasi. Hispaania oma võtame siis maha või? Joo, see on jube kallis, 15.38, muidugi võtta maha. Tüdrukud! Kelle käes on kassa võtti, mul on vaja rida maha võtta! Tüdrukud, kelle käes on kassa võtti? Aa, minu käes on, ma võtan kaupa vastu, tule ise siia. Täitsa lõpp, miks need ploomid alati minu vahetuses on? Millega seal nüüd nii kaua läheb? No siin on üks puuvilja geenius. Ostab ploome kokku, täna ostab ühe ploomi, homme tuleb ostab teise ploomi, üle homme ostab pakki nätsu. Jumal, või tema võtab kaupa vastu, no Vellot võttis ju kaupa vastu. Mis selle Eesti ploomi kood on? 0521636. Mul ei lähe ploom sisse! Seda pole veel lattu sisse võetud. No mida ma teen siis? No löö läbi nagu Pirn konferents, need on sama hinnaga. Kuulge! Äkki saaks nagu sutsu kiire, mul on tõesti, ma pean kella peale. Kuulge, mul ei ole siin kaheksat kätt, vaid üks sõrm. Nii, see teeb siis 78 senti. Aha, oot, mul on sooduskaart ka. Nii. Hops. See on teil magnetid saanud või? Võib-olla. Kuule, jaa, ma olen juba kassas. Jaa, mingi 5 sekki läheb veel, siis olen väljas. Ma teen teile oma kaardiga soodustust. Aitäh. Nii. See on siis 76 senti, palun. Aha, mitu protsenti alla sai? Ma ei tea, mulle ei näita siin. Aga need boonuspunktid tulid üle või? Kas teil on siis boonuskaart või? Minul on boonuskaart ka. Kuule, sa said juba oma boonused, said ju. Said, jah? Said. Ja ma maksaks kaardiga. Maksa juba, ära seleta, maksa! Ei, ma maksan. Ma ei saa pangaga ühendust. Ei no, proovime veel. Kurrad, mida sa jaurad? Võta oma kurrad euro ja maksa ära, raist. Aitäh. Teenin ise ka piisavalt. Kas teil väiksemat ei ole või? Oleks, siis annaks. Maimu! Too vahetusraha! Joh. Kui suur sul on see? Sajane! Ma ei saa, mul pole tagasi anda, tegin kassa ära juba. Äkki sööte selle ploomi siin praegu koha peal ära? Kuidas siin? Ma ei ütle mitte kellelegi. See pesemata ju. Söö, raisk! Ma ei saa, kui teised vaatavad nii meid süüa. Siin ei ole mitte kedagi, siin ei ole mitte kedagi. Lase käia, lase käia. Jaa, minge nüüd, noh. Kas te olete lollakas, siis riim koodiseid ära on? Kus teie check on? Nii, kood 4, kassa 7. Nelle pane see kassa praegu kinni ja te tulete minuga. Nii, järgi, oodake enam seal.
Mul on üks sidrun, et ma... Kuule, oota, üks sidrun! Ja mis on midagi muud ei ole? Okei,